teile siis sihukest sisulist nõu sellest, kuidas digiplaane koostada, mis see üldse on, mis on digiküpsuse mudel ja milliseid olulisi võib-olla ka näpunäiteid, mida silmas pidada selles, kui te hakkate plaani looma. Mart ütleb, et kiiga paar sõna terituseks. Tere, minu poolt ka. Et, jah, ma olen hakatuseks valmistanud siis ette sellise Pähkli koorjas lühi selgituse, et veel kord meelde tuletada, et mis asi see digipädevus on ja või digiküpsus kooli puhul on, mida ta ei ole ja mida ta mõõdab ja siis senist koolide poolt tehtud esimeste digiplaanide täitmise pealt kogutud siis selline tagasi side ja muljed ja nende põhjal siis ma annaksin mõned näpunäited nii kooli tasandi kui ka kooli pidaja tasandi digiplaanide koostamisele. Ja siis pärast on aega veel küsida ja arutada, kui teil on tekkinud endal mingisuguseid arusaamatusi või soove. Ja, et vajadusel vaatame siis ka võib-olla keskkonnale peale, kui teil on otseseid küsimusi, et noh, praktilist nõu ka natukene on võimalik siis saada. Aga ma jagan teile nüüd Mardi ettevalmistatud esitlust ja alustame siis sisulise poolega. Ja. Nii. Haarame kohe ärjal sarvist. Ja hakkame pihta siis esimesest asjast, mis on siis kooli digiküpsuse mõiste. Ma arvan, et eelmisel aastal või pooleteist aasta eest ei teadnud mina ka, mis asi see on, sest seda sõna ei olnud veel üldse olemaski. Aga nüüd järsku kõik on hakkanud sellega tegelema. Tegeldakse Euroopa tasandil, tegelevad mitmed teised riigid siin meie naabermaadesse. Aga meie siis praegu tõlgendame kooli digiküpsust kui kooli digitaristu, digiajastu õpetamise õppimismeetodite ja vastava õppevara, õpilaste ja kooli personali digipädevuste ja ka kooli tasandil muutuste juhtimise kvaliteeti iseloomustavad koondnäitajat. Ta on kvaliteedi indikaator, aga ta on selline koondindikaator, mis võtab endasse kokku palju teisi konkreetsemaid asju. Ja mida ta siis mõõdab või indikeerib, ta ei näita seda, mitu õpilast on koolis ühe arvuti kohta või kui vanad on koolis arvutid, et see on selline teisejärguline info. Eelkõige kooli digiküpsuse indikaator näitab, mil määral on digiinnovatsioon antud koolis hästi juhitud ja eestveetav kooli juhtkonna poolt. Terved koolipered puudutav, õpetajad, õpilased, juhtkond, lapsevanemad, neid eri osapooli kaasav ja jätkusuutlik või kestlik. Kolmandaks näitab kooli digiküpsus siis seda, kui mõtestatult ja sihipäraselt kooli see digiinnovatsioon aitab kaasa põhiprotsessidele, ehk õppimise ja õpetamise edendamisele koolis. Et digi ei ole iseenesest eesmärk, ta on ainult vahend. Ja seda te peate siis suutma selle oma kooli digiküpsusega tõestada, et need asjad teil toimivad, need kolm asja. Mida kooli digiküpsus ei ole, et ta ei ole üksnes kooli digitaristu arengut peegeldav mõõdik. See sama, et kui palju meil nüüd on arvuteid juurde tulnud või kui kiire meil wifi on, et see on ikkagi nagu vahendeesmärk. Et te peate suutma vastata, mille jaoks teil see tehnoloogia on, et mitte ainult tehnoloogia enda pärast. Teiseks, kooli digiküpsus, see koondnäitaja ei ole üksnes kooli IT-juhi rida või tema individuaalne vastutusvaldkond, et teised ütlevad, et meil on tubli infojuht, tema tegeleb asjaga, et see meid enam ei puuduta. See puudutab kindlasti kooli juhtkonda, ta puudutab kindlasti õpetajaid, õpilasi ja teise sidusrühmi. Kolmandaks, kooli digiküpsus ja selle mõõtmine nüüd digipeegli abil ei ole vajalik riiklikul tasandil statistika kogumiseks. Et seda on Haridusministeerium nüüd korduvalt öelnud, et,
et need andmed, mida digipeegli abil kogutakse, et otseselt neid statistika jaoks ei kasutada, kuna nad on eelkõige mõeldud ikkagi kooli enesehindamise vahendiks ja kooli arendamise, parendamise vahendiks koha peal. Ja seetõttu nad ei ole piisavalt teaduslikud ja metoodilised, süstemaatilised, et nende põhjal saaks riikliku tasandi statistikat teha. Nii et kui te sellest olete nüüd aru saanud, et siis on juba hea eeldus loodud, et digipeegel saab teil hästi täidetud ja hakkab kaasa aitama teie enda kooli arendamisele. Digipeeglist on sisse ehitatud siis kooli digiküpsuse mõõtmiseks selline viieastmeline mudel, mis suuresti põhineb ITEC projekti raames loodud Eduvista raamistikul. Ja see on niimoodi koostatud, et viiendale tasemele ehk E-tasemele, võimendamise tasemele jõuavad heal juhul 5% koolidest. Teistele ei maksa isegi mitte unistada sellest. Nii et ärge tõlgendage seda viieastmelist skaalat nii nagu Eesti koolist tavaliselt hindeid pannakse, et enamikul tublidest on kõik viied ja kõik üritavadki saada sinnapoole, et kõik oleks viied. Et see ei ole selline viieastmeline skaala. Selles skaalas enamik Eesti koole aastat 2020 tore on, kui on C tasemel ja võib-olla 10-15% koolidest on D tasemel ja siis võib-olla 3-5% on E tasemel. Nii et võtke seda arvesse, et pigem olge enda hindamisel kriitilised. Et esimene tagasilöök, mis meil tekkis, et paar esimest kooli, kes kohe kiirustasid hästi ruttu endal täitma seda digipeeglit, panid ennast paljude mõõdikute osas kohe C ja D tasemele, lõid selle aruande endal lukku, järgmises sammus oli vaja hakata digiplaani tegema ja siis nad nüüd nägid, et ai pagan, et E-taset me ei vea välja. Ja siis selguski niimoodi, et enamike mõõdikute osas nad panid plaani sinna samasse, kus nad väitsid ennast juba olevat ja siis see kahjuks ei aita eriti kaasa teie kooli arendamisele. Et pigem olge alguses kriitilisemad, kui teil ei ole selgeid tõendusmaterjale, et jah, te kindlasti olete C tasemel, siis hinnake ennast turvaliselt B tasemele, siis teil jääb arenguruumi. See ei ole mingi patt, teid ei panda selle alusel kuskile ritta ja ei karistata. Nii, ma neid tasemeid ei hakka läbi seletama, aga nagu te näete, et E tasemele jõuavad ainult need koolid, kes ise on muutunud kas siis oma piirkonnas või valdkonnas eestvedajateks teistele. Nad ise juba väljapool kooli siis tegelevad teiste koolide toetamisega mingis ühes teatud nišis, kas kujundava hindamise, nuti keelekümbluse või robootika, mehatroonika mingis sellises osas. Ja siis ilmselt ka tõenäoliselt nad on E-tasemel ainult nende üksikute mõõdikute lõikes, aga mitte kõigi mõõdikute lõikes. Et see on täiesti okei, kui kool on osades valdkondades kolmandal tasemel ja teistel neljandal või siis teisel. Nii et jah, selline esimene soovitus või näpunäide. Nüüd läheme konkreetse tarkvararakenduse juurde. Et esimene versioon sellest digipeeglist sai loodud siis Samsung Digipööre projekti raames Tallinna Ülikooli Haridustehnoloogia Keskuses koostöös siis 20 Samsung Digipööre pilootkooliga. Et tänagi on minu andmetel mõned need pilootkoolid siin kuulamas seda webinari, et siis teil ilmselt tuleb meelde, et kuidas me omal ajal üritasime nagu nullist tekitada seda raamistikku, et oli palju erinevaid mõtteid enne kui lõpuks selle lahenduse juurde välja jõudsime ja oli ka siis esimene tarkvaraprototüüp. Ja nüüd siis eelmisel aastal valmis täiendava rahastuse toel Mobilitas Plus programmis siis korralik veebipõhine kooli enesehindamisvahend, mille arendas siis Tartu tarkvarafirma 5D Vision. Koostas siis Tallinna Ülikooli haridusuuenduse tippkeskusega, kus minagi töötan. Ja
ja seal meile ei piisanud siis sellest lihtsalt nagu viieastmelisest ITEC-i mudelist, vaid me tahtsime eraldi hinnata kolme valdkonda, mitte küll sellises järjekorras, nagu nad mul siin slaidi peal praegu on, sest esimene kõige olulisem on meie jaoks muutuv õpikäsitus, sest see käsitleb kooli põhiprotsess õpetamist ja õppimist, siis teine muutuste juhtimine ja siis lõpuks ka digitaristu. Ja igas hindamisvaldkonnas on siis viis kriteeriumit, viis mõõdikut, mida tuleb hinnata sellel samal viieastmelisel skaalal, kus viies aste on vaid üksikute koolide poolt saavutatav. Ja see näeb välja lõpuks siis sellise ümmarguse kettana, mida peaksite saama siis ka oma kooli kodulehele pookida niimoodi, et kui, juhul kui te tahate, aga te ei pea seda tegema, aga kui te tahate näidata, et teil on asjad väga kenasti ja teil on plaan täpselt teada, kuhu te siite oma digiinnovatsiooniga, siis seda diagrammi võib näidata ka teistel veebilehtedel. Nii, ja see protsess on siis selline, et esimene etapp on siis kooli enesehindamine, mis lõpeb raportiga. Ja sellel raportil on vaheastmed, et esimeses etapis hindab, loob raporti ja lisab siis oma isikliku enesehinnangu sinna üks konkreetne persoon, on ta siis koolijuht või haridustehnoloog või IT-juht, et tema paneb siis oma parima teadmise järgi kirja siis kõigi nende 15 mõõdiku osas oma hinnangu. Kui ta on selle lõpetanud, siis ta sulgeb selle oma hinnangu ja annab selle edasi nüüd töörühmale, kooli digitöörühmale, kelle ülesandeks on nüüd valideerida ehk kinnitada, kas selle esimese persooni poolt antud hinnang oli õige. See kinnitus ei põhine ainult kõhutundel, vaid see digitöörühm peab leidma sinna juurde tõendusmaterjalid. Ja töörühm peab samuti jõudma konsensusele selles, et kas need haridustehnoloogi või koolijuhi poolt sisestatud hinnangud olid nüüd õiged või mitte ja kas nad vastavad tõendusmaterjalidele. Siis kui see töörühm on oma selle valideerimisprotsessi ja tõendusmaterjalidega varustamise protsessi lõpetanud, siis nad saavad sulgeda jälle ka selle etapi ja vajadusel, kui nad soovivad, nad võivad veel topelt kinnituse leida sellele oma hinnangule, kutsudes kellegi välja poolt üle vaatama seda, et kuivõrd aus ja objektiivne see hinnang nüüd ikkagi sai. Võib kutsuda näiteks mingi teise partnerkooli, nii nagu me tegime Samsung Digipööre projektis, jagasime koolid paaridesse ja siis nii nagu saunas, sina pesed minu selga, mina pesen sinu selga ja raha ei ole mängus, et saab tasuta hakkama. Aga on võimalik ka tellida välisindaja näiteks ülikoolist või mõnest ettevõttest või ma ei tea, võib-olla isegi hitsast mingisugusel hetkel, kui jõuate kokkuleppele. Just. Ja mul on siin mõned näited tõendusmaterjalide kohta, mida siis see töörühm võiks lisada nüüd sinna oma otsuse kinnitamiseks, et kas nüüd see haridustehnoloogi või koolijuhi poolt antud hinnang vastab tõele, on objektiivne. No, esimest liiki tõendusmaterjalid on dokumendid. Igasugused dokumendid, mis juba eksisteerivad, ei ole loodud selle hindamise jaoks, vaid nad on päriselt kuskil üleval netis. Näiteks kooli arengukava, kooli eelarve, koolis kehtivad reeglid, sisekorra reeglid, arvutiklassi kasutamise reeglid, võrgu kasutamise reeglid ja no, see on see, mida ingliskeeles nimetatakse policy, aga eesti keeles ei ole selle jaoks head vastet. Ka igasugused protokollid, koosolekute, töörühmade protokollid, kus midagi on otsustatud. Et ühesõnaga see, kus mingisugused olulised otsused on dokumenteeritud, kõiki neid dokumente, juhul kui nad on avalikus veebis, eks ole, saab kasutada veebilingi kaudu nüüd tõendusmaterjalina.
teine tüüp tõendusmaterjale on mingite projekti käigus tekkinud materjalid veebis, projektide veebilehed, projektide aruanded, mis on jällegi vabalt kättesaadavad, millel on veebiaadress, mille saate lihtsalt kopida sinna tõendusmaterjali lahtrisse. Et need on nagu kõige magusamad materjalid, sest noh, nad ei ole loodusele hindamise jaoks, nad on objektiivselt olemas ja nad peegeldavad ikkagi asjade hetkeseisu teie koolis. Eriti arendustegevuste osas. Ja kolmas liik tõendusmaterjal on igasugused meediakajastused. Meediakajastused alates teie enda kooli kodulehest või kooli ajalehest, uudised, artiklid, ka kohalikus ajalehes, näiteks kui teist on midagi kirjutatud teie digiinnovatsioonist, kohe saate panna lingi sinna tõendusmaterjalina. Esinemised konverentsidel, kus te olete käinud, või siis ka tihti lugu, me oleme soovitanud koolidel pidada oma digi uuenduse blogi, kus on kirjas siis kõik, mis toimusid nüüd sel nädalal, mis toimub kahe nädala pärast, mis plaanid meil on ja kuidas siis läks koos fotode ja kõige sellise autentse tõendusmaterjaliga, mis ei ole loodus spetsiaalselt hindamise jaoks, aga lihtsalt annab meediakajastuse teie tegevuste kohta. Ja neljas liik tõendusmaterjale on siis uuringute ja küsitluste kokkuvõtted. Et mõnikord ikkagi tuleb täiendavaid andmeid teil koguda. Te võite selleks kasutada enda õpilasi, kes niikuinii peavad tegema uurimis- ja loovteid. Ja no, andke neile sellised teemad ette, et no, las nad igaüks dokumenteerib mingisuguses teatud nišis nüüd selle kooli digiinnovatsiooni hetkeseisu. Üks üritab testida õpilaste digipädevusi, teine vaatab, kui palju kasutatakse e-kooli või mingisugust webijuhist õpikeskkonda ja siis nende küsitluste uuringute kokkuvõtted, lühikokkuvõtted, diagrammid, andmetabelid saate siis ka tõendusmaterjalidena lisada. Need on nagu põhilised tõendusmaterjalide tüübid, aga kindlasti, kui te natuke mõtlete nüüd oma konkreetse kooli peale, siis leiate ilmselt ühte teist veel. Näiteks mingisugused õpilaste või õpetajate tehtud õppematerjale, mingid välishindamise protokolle, neid ilmselt on veel mitmeid, aga ma loodan, et see nimekiri siin paneb teil mõtte liikuma juba. Siis kui hindamine on ühele poole jõudnud ja on valideeritud, kinnitatud kooli digitöörühma poolt ja võib-olla ka naaberkooli poolt või mingi välisindaja poolt, siis suletakse see hindamise raport ja selle alusel saab koostada nüüd kooli digiplaani. Et iga mõõdiku osas tuleks seada nüüd arendustegevusele realistlikud eesmärgid. Mõtetu on seada eesmärki madalamale, kui teie hinnangu kohaselt juba praegu olete. Samale tasemele võib jätta ja ongi loogiline jätta vähemasti lähiaastatel. Te ei pea kõigi mõõdikute osas suurt tiigri hüpet tegema. On mõistlik keskenduda olulisele, ehk siis noh, näiteks kui te näete, et teil on digitaristu osas on juba kolmandal, neljandal tasemel näitajad, aga samas õpikäsituse osas enamik näitajad on alles teisel tasandil, siis on mõtet tegelda õpikäsituse arendamisega. Nii, ja kui teil need eesmärgid on pandud, kui palju te tahate nüüd tõsta iga mõõdiku osas nendest 15 oma taset järgmise kahe aasta jooksul, siis küsib digipeegel teie käest meetmeid. Ehk siis milliste meetmete, milliste projektide abil te plaanite saavutada need eesmärgid. Teilt küsitakse see meetme pealkiri. See meetme kirjeldus või idee, milles see meede seisneb, see ei saa pikk olla, üks lause võib-olla, siis meetme eelarve, rahastajad, vastutajad, väljundid, ulatus. Ulatuse all ma mõtlen seda, et no, kui suurt osa näiteks kooli õpetajatest või õpilastest see puudutab. Et head meetmed on sellised, mis ikkagi haaravad endasse kaasa suhteliselt suure osa ja mitte ainult neid innovaatoreid, kes nagu nii kogu aeg midagi uut teevad teie koolis, sest igas koolis leiduvad selliseid. Vaid kuidas jõuda siis põhimassini õpetajatest
näiteks kõik õpetajad, kes õpetavad kolmandas kooliastmes, on kaasatud. Seda tüüpi ulatus meetmetel oleks väga, väga kõnekas ja veenev. Mul on ka mõned näited nüüd nende meetmete, võimalike meetmete või arendusprojektide kohta, sellised praktikast endast tulnud. No, näiteks digitaristu osas võib ette kujutada sellist meedet, et oma kooli võrgu lahenduse, võrgu ühenduse vastavusse viimine VOSK nõuetega, sest paljudes koolides täna on küll wifi olemas, aga see wifi ei ela üle seda, kui 50% kooli õpilastest võtab ühel päeval oma nutiseadme kaasa ja kõik lähevad korraga netti, et siis see kukub lihtsalt maha see võrk. Nii et võrgu ühenduse ümber ehitamine lähtuvalt siis sellistest tehnilistest nõuetest, et see lubab kõigil kooli õpilastel ja õpetajatel samaaegselt minna netti, võibolla isegi mitte ühe seadmega, vaid mitme seadmega ja niimoodi, et ikkagi asi toimib edasi. Ja see tähendab, tavaliselt eeldab see hoopis teist tüüpi ligipääsupunkte, teissuguseid wifi keskseadmeid, paremat ja kiiremat võrguühendust, võrguprotokolle, erinevaid võrke õpilastele, külalistele ja õpetajatele, õpetajate oma siis kõige kiiremeks ole. Nii et see on nüüd üks näide, aga sinna juurde peavad ilmselt kuuluma ka mingisugused reeglid ja korrad selle võrguühenduse kasutamiseks, mis tingimustel näiteks saavad õpilased kasutada seda koolivõrku versus külalised versus õpetajad ja nii edasi. Teine näide on siis juba mitme kooli poolt ka välja pakutud, et teatud kooliastmes asendatakse õpikud digiõppevaraga. See ei ole nüüd ainult hankimise projekt, see nõuab päris kõva sisekoolitust, õpetajad peavad olema selleks valmis ja võimelised ise koostama nüüd kokkulepitud platformil interaktiivselt digiõppevara. Ja siis peab olema ka plaan, et noh, kuidas seda õpikutest säästetud raha nüüd kasutatakse näiteks mingi platformi arendamiseks või mingi teatud sorti professionaalse digiõppevara sisseostmiseks. Nii et see on niisugune, võib isegi jaguneda kaheks projektiks, et eraldi üks on siis õpetajatele tellitava sisekoolituse projekt, mis kuulub selle sama õpikute asendamise õppevara uuendamise projekti juurde. Siis kolmas näide on näiteks, me hea meelega tahaks näha, et kuidas koolid mõtlevad mingisuguste pikemaajalistele ja sellistele struktuursetele ümberkorraldustele oma õppetöös. Näiteks viiakse sisse igakuised või iganädalased digiprojekti päevad, kus siis õpitakse mitut ainet lõimituna ja ühe mingisuguse kindla fookuse all. No, kas see on siis mingisugune digitaalne loojutustamine või see on LTT, ehk siis loodus täppise tehnikateaduste alased lõimitud projektid või on need mingisugused teadusprojektide päevad, uuringutele keskendunud loodusteaduslikud või sotsiaalteaduslikud. Nii et siin on oluline see, et midagi muutub nagu struktuurselt ja läbivalt, et mingist hetkest peale kõik teavad, et nii, võt, iga kuu viimane reede meil ei toimu tavaline õppetöö, vaid on võt, digi kasutamisel toimub nüüd mingis teises vormis, struktuurselt muudetud õppekorraldusega vormis õppetöö. Ja sinna juurde võib siis lisada mingid jällegi õpilasuuringuid, et seda asja dokumenteerida kuidagi, et saaksite pärast esitada seda tõendusmaterjalid, et jah, need asjad on meil toimunud. Kas need on tehtud nüüd blogipostituse teel ja korraliku meediakajastuse kaudu või nad on tehtud õpilasuuringute kaudu, seda otsustate ise. Neljas näide on jällegi päris paljud Eesti koolid osalevad Erasmus Plus projektides nii mobiilsus kui ka Key Action 2 projektides on teie määrata, mis teemale see keskendub. Ja kui see teema on vähegi seotud digiga, noh, ma olen siin välja pakkunud näiteks e-hindamise teemal, võiksite välja mõelda mingisuguse projekti, kus on
mõlemat nii kujundav kui ka arvestuslik hindamine üles ehitatud kuidagi digivahendite rakendamisele. Selles valdkonnas on olemas, ma tean, ma ise näiteks pakun ka koolitust Erasmus Plus skeemi alusel, siis Key Action One alusel, tähtaeg läks just möödanud eelmisel nädalal küll, aga saate siis võib-olla valmistuda pikalt ette järgmisel aastal taotleda, et tulla näiteks e-hindamise teemal terve oma koolimeeskonnaga või kahe-kolme inimesega koolitusele niisugusesse ilusasse kohta nagu Madeira. Ja samas võite partneritega kokku panna ka Key Action 2 tüüpi projekti, kus tõesti hakatakse no, mingisuguseid muudatusi tegema ja on lausa väljundina mingisugune e-hindamise käsiraamat, mida ka teised koolid saavad rakendada, et siis te juba sihite sinna neljanda, viienda taseme poole selles valdkonnas. Üks näide on veel nutiõues õpperadade loomine, näiteks kas keskkonnainvesteeringute keskuse keskkonnaameti või Nordplussi rahastuse toel, või siis robotika ja programmeerimise lõimimine mitme eri õppeaine õppekavasse süsteemselt jällegi niimoodi, et kõik teavad, et näed, alati kui ma jõuan sinna kuuendasse klassi, siis mul seisab ees üks robotika või programmeerimise teemaline projekt ja minu õpetajad on selleks valmistunud ja ma tean, kuidas toimub selle hindamine ja selline projekt jällegi eeldab, eks ole õpetajate koolitamist, kas siis siin HITSA juures või ülikoolides õppematerjalide loomist ja ainekavade, tunnikavade ümber tegemist. Et need on sellised üksikud näited, aga need on jällegi mõeldud ainult selliseks esialgseks inspiratsiooniks, et siit edasi teil loodetavasti hakkavad mõtted endal liikuma. Nii, sellega on siis koolidigiplaan lõpetatud, koolidigiplaan läheb lukku, see, kes selle käivitas, see saab siis öelda, et see on nüüd valmis ja lukustatud. Selle järel, alles kui kõik koolide digiplaanid on valmis, saab siis koolipidaja koostada oma digiplaani, kus ta vaatab üle siis oma koolide plaanid, arendusmeetmed, eelkõige siis need arendusmeetmed, kus on näidatud koolipidajat, ehk siis omavalitsust üldjuhul, ühe kaasrahastajana mingite teatud meetmete juures, näiteks no, wifi uuendamise meetmes on paratamatult kool kaasrahastaja, isegi Erasmus Plus üldjuhul vajab no, mitte formaalselt küll, aga lihtsalt sellepärast, et seal on raha liiga vähe reiside katmiseks, vajab ilmselt natukene lisarahastus omavalitsuse poolt või koolipidaja poolt. Et koolipidaja vaatab siis need plaanid üle, vaatab üle, et seda, mida koolid ootavad nendelt, millist kaasrahastust ja koostab siis sellise koonddigiplaani. Ja praegused need koolipidaja koonddigiplaanid, mida me oleme siin hinnanud HITSA ja Haridusministeeriumiga koostöös, et seal nagu on näha, et kohati esineb teatud puuduseid ja siin ma olen siis nendele viidanud, et tihti lugu koolipidaja, võibolla koolipidaja esindaja ei ole üldse mingi haridusvaldkonna inimene, et on näiteks väiksemates omavalitsustes on sotsiaal- ja haridusvaldkond või kultuuri- ja haridusvaldkond ühe inimese kureerida ja siis nad ei valda seda teemat, ei valda seda sõnavara ja siis nad lihtsalt copy-pastivad koolide digiplaanist mingisuguseid lõike või noh, me oleme näinud ka veel hullemaid juhtumeid, kus copy-pastitakse terveid lõike Eesti elukestva õppestrateegiast. See on nagu täiesti mõtetu, et teil peaks ikkagi oma visioon olema ja visioon kirjeldab seda, et kus teie tahate oma koolidega olla digiinnovatsiooniga kahe aasta pärast. Et see peab kirjeldama seda olukorda, kuhu te tahate jõuda ja päris paljud on seal visiooni all kirjeldanud seda, et kus nad praegu on. Et seda pole mõtet kirjeldada, see on kõik ju seal enesehindamise raportites olemas. Et tuleb kirjeldada jah, seda visiooni, seda ideaalset olukorda tänasest kaks aastat edasi, kui kõik need meetmed on teostatud edukalt. Ja leida sealt üles see uba, see ühine eristuv asi, mis on omane teie omavalitsusele või koolipidajale ühendab teie koole nende digiinnovatsiooni
ja on nagu selgelt esile tõstetav . See ei pea üldse pikk olema ja mingit vahtu ja mulli sinna pole mõtet ajada , et teine asi on see , et mis on osutunud keeruliseks omavalitsustele , on see , et me ikkagi ootame mingit nägemust ka selles osas , et kuidas plaanib koolipidaja tagada elukestva õppestrateegia kõige olulisema eesmärgi ehk õpikäsituse muutmise . et kuidas see saavutatakse , kuidas muutub õpilase õpetaja roll , kuidas see tagatakse ? See ei ole üldse lihtne ega triviaalne asi ja jällegi , see ei pea väga pikk olema ja arvata on , et põhimeetmed siin on ikkagi seonduvad koolitusega ja katsetusega ja parimate praktikate levitamisega , aga peaks olema siin mingi nägemus , et milles see õpetaja õpilase rolli muutumine seisneb näiteks või õppevara muutumine või õppekorralduse muutumine . õppekorraldus on olnud järgmine niisugune problemaatiline asi , et ma hästi ei saa aru , et miks sellest valesti aru saadakse , et mina ise arvasin , et see on üks lihtsamaid mõisteid siin . õppekorraldus on see , et kuidas õpe on korraldatud , ehk kuidas on koolipäev jagatud ühikuteks ehk nagu tundideks , vahetundideks , kuidas on õppe sisu jagatud õppeaineteks , teemadeks ja nii edasi ja kuidas on kooliaasta jagatud , ma ei tea , veeranditeks , semestriteks , trimestriteks ja nii edasi . Ja kuidas siis nende iga ühiku sees toimub nüüd konkreetselt mingisugune tegevus , et kes teeb mida , kellel on õigus teha mida . Et siin õppekorralduse all on osad omavalitsused rääkinud mingitest hoopis kõrvalistest asjadest . jah , meil seal õppekorralduse menüüs , kui te nüüd omavalitsus seda vaatab , teete lahti , siis te näete , et seal räägitakse tõepoolest ka digiõpikute ja õpitarkvara litsentsidest , aga see tuleks esile nüüd tuua õppekorralduse muutmise kontekstis . no kujutame ette , et näiteks te ütlete , et te kavatsete oma õppekava muuta niimoodi , et toimub õppimine läbi mängimine , läbi arvutimängude mängimise ja läbi uute arvutimängude disainimise . sellised koolid muide on olemas maailmas , näiteks Quest to Learn kool New Yorgis . siis on selge , et kui sa õpetad läbi mängude , siis sul on nende mängude litsentse vaja . ja siis sellisel juhul võib seal litsentsidest rääkida , aga päris mitu omavalitsust on selle koha peal õppekorraldusest jätnud üldse rääkimata ja hakanud rääkima , et meil on plaanis osta Windows 10 litsentsid . no ühesõnaga , see ei puutu siin asjasse , siin te räägite nendest litsentsidest , mis on vajalikud selleks , et nüüd seda muutunud õppekorraldust tagada . ja pigem kui te tahate rääkida oma Windows 10 litsentsidest , siis sellest võiks rääkida pigem seal digitaristu all . nii , ja digitaristu osas on üks veel selline nüanss , et nagu te teate , eks ole , siis üks niisugune motivaator , mis koole sunnib nii-öelda praegu seda digipeeglit täitma , on siis see , et on seotud Haridusministeeriumi poolse digitaristu ostmise rahastusega  ja seal on niisugune väike nipp küljes , et see lihtsalt puht nagu protseduuriliselt , see digitaristu ostmise rahastus on seotud kahe konkreetse arendustegevuse mõõdikuga . ühesõnaga , seda raha , mis nüüd tuleb pärast seda , kui omavalitsuse poolne koolipidaja digiplaan on aktsepteeritud , et see riigipoolset rahastust saab kasutada ainult kas kooli e-hindamise võimekuse arendamiseks või õpetajatele digivahendite hankimiseks . ja päris paljud koolid on sinna lisanud ainult ühe idee , et nendel on plaanis seda Haridusministeeriumi poolset rahastust kasutada nutiklassi sisseseadmiseks , ehk siis osta 30 tahvelarvutit .
Tahvelarvutite abil ei saa vähemasti hetkeseisuga kooli e-hindamise võimekust edendada, sest et e-hindamise võimekuse all mõeldakse võimekust viia läbi digiformaadis tasemetöid ja eksameid. Need toimuvad EISI ehk eksamite infosüsteemi platvormil, mis paraku praegusel hetkel igal juhul ja ka lähitulevikus ei toimi tahvelarvutitel. See tähendab, et see argument ei toimi. Ja kui te ütlete, et te teete nutiklassi, te annate need õpilaste käsutusse need digitahvlid, mis te selle rahastusega ostate, siis te ei toeta ka õpetajatele nutiseadmete ostmist. Ja ta kohe tekivad probleemid, et ta ei vasta selle hanke nõuetele ja eesmärkidele. Et keegi ei ütle, et ei või kooli oma vahenditest või mingitest muudest vahenditest osta ka nutiklassi 30 tahvelarvutit. See kõik on väga hea ja tore. Aga see saab olla ainult lisaks e-hindamise võimekuse parandamisele või õpetajatele nutiseadmete või digiseadmete ostmisele. Et sellised väiksed vihjad minu poolt, aga minu jutt on sellega otsakorral, nii et kui teil, ma ei tea, kas sa teed nüüd mingisuguse demo ja näitad Inga seda keskkondaga ja pärast siis saab küsimusi esitada või teeme praegu pausi ja te saate esimesed küsimused juba praegu esitada, mis sa arvad Inga? Ja, et ma pigem küsiks kohe, et kas teil on tekkinud selle Mardi loengu põhjal küsimusi, just sellised sisulisi, et mis on tekkinud võib-olla digiplaanide koostamise ajal, et kas siis nende arendusmeetmete osas, mis need ikkagi võiksid olla, tõendusmaterjali osas äkki veel mõningaid küsimusi. Et julgelt kirjutage oma küsimused siia chati kasti, et siin all paremas nurgas on teil võimalik siis oma küsimusi esitada. Me siis püüame neid koos jälgida ja teile vastata. Kui sa loed küsimusi? Ja siis ma loen. Silmi kui küsimus tõesti. Tuleb, et siis kohe siin vist hakkab neid tulema. Ja pärast siis, ja siis vaatame, kuidas need on seotud tõesti see digiplaanis olevad need valdkonnad on seotud siis koolipidajale seotud ootustega ka. On üks küsimus juba. Ehkki sa loed, et ma ei... Trükitakse alles. Aha, okei. Veel ei ole. Et, ootame. Nii. Küsimus siis Kristilt, et saan ma õigesti aru, et esimese hindamise juures ei ole vaja tõendusmaterjale lisada. Tõendus tuleb siis, kui meeskond hindab olukorda. Ja, üldjuhul küll, jah. Kuigi seda saab teha tehniliselt, nii et kui sellel esimesel hindajal on mingisugune väga hea siseinfo ja ta mõne asjakohas pealt juba teab, et mul on lihtsam seda tõendusmaterjali leida kui sellel digitöörühmal, siis ta võib selle lingi lisada sinna. Nii et see on puhtalt teie otsustada, aga seda ei nõuta, jah. Et te võite teha esimese hindamisraundi, see, kus see üks persoon hindab, täiesti ilma tõendusmaterjali teta. Jah, selle esmase. Ja. Karin Pihl küsib, et miks siis on tahvlid üldse pakuti, kui need abikõlbulikud ei ole? Ei, tahvlid on abikõlbulikud küll, aga siin on olnud selliseid olukordi, et näiteks koolipidaja ütleb, et me soovime e-hindamise võimekust tõsta ja ostame omale tahvelarvutid. Need kaks ei lähe kokku. See on nagu see erisus. Et on tahvelarvutid ka, kui soovitakse õpetajatele tõesti rikastada õpetajate töövahendid. Näiteks koolil on hästi varustatud arvutitega, on need siis lauaarvutid või sülearvutid. Et see meede on nagu kahesuunaline. Õpetajate digivahendiks tahvelarvuti sobib suurepäraselt. Ja, sobib ka sülearvuti väga hästi, et ka mobiilset arvuti klassi, või ütleme, et te võite sülearvutid soetada ka õpetajatele, mida saab siis kasutada ka e-hindamise võimekuse tõstmiseks, kui on vaja. See sõltub nüüd, kui palju see vajadus on ja kui suur on see arv. Siin tuli nüüd üks, ma loodan, et ma sain Karinile vastatud. Küsimus selline järgmine. Meie kool on täis tsükli kool, ehk paljud õpetajad õpetavad nii põhikoolis kui ka gümnaasiumis. Ja teeme just õpetajatele küsimust, kui antud hanke käsitleb ainult põhikooli. Kas on vaja kuidagi eristida põhikool ja gümnaasium? Ka digipeeglis endas mainitakse ühes kohas, et võib esitada materjali gümnaasiumi kohta. Samas kui küsime näiteks äppide kasutamise kohta, siis on üsna keeruline õpetajal eristada, kus kooli astmes ja mida kasutab. Ei, täiesti aru saada, toetusmeede lihtsalt rahastuse osas piiritleb ainult põhikooli osa, ehk siis
digiplaan ikka võib olla üle kooli , ikka tervikuna ja noh , siin väga keeruline nagu nüüd seda vahet tõmmata . et lihtsalt on võetud see osa , et gümnaasiumi õpilaste arv ei lähe arvesse sellele , millega riik täna toetab siis koolipidajaid ja koole . et selles osas on nagu mõeldud seda põhikooli osa . Nadežda küsib , kas saab tasuda selle raha eest ka seadmete renditasu , jah , ikka saab , et need tingimused , need on kõikidele koolipidajatele saadetud , mis puudutab seda , et kas saab kas osta või liisida ehk siis rentida . et mis tingimustel ja nii edasi , et seal on siis ka vastavad renditähtajad ja kuupäevad . et nii , kui oluline ja põhjalik peab olema meetmete selgitus . piisavalt , et oleks ikka arusaadav . nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik , et kui te hakkate sinna pikka juttu kirjutama , siis noh , keegi ei viitsi seda eriti lugeda ausalt öeldes , aga olulised asjad pange sinna kirja , et olulised tegevused , idee pähklikoores  et saaks aru , et see ei ole nagu pastakast välja imetud plaan , et lihtsalt , et siia midagi visata , et saaks kaelast ära , aga kogu see digipeegli idee ongi selles , et ta aitab teid kaasa ja sunnib nagu mõtlema süsteemselt nüüd oma kooli uuendamisele , arendamisele ja niimoodi , et see on tõenduspõhine , ta põhineb eneseanalüüsil ja sellel seatud eesmärkidel , nii et jah , väga tore , kui teete lühidalt , aga ja, olulised asjad on öeldud . aga oluline on , et see oleks , noh , ta oleks konkreetne tegevus , konkreetne meede , et ei jääks ainult , ütleme , nii-öelda õpikäsitus ja mis siis võtab õpikäsituse valdkonnast , katab ära kõik mõõdikud , et... No ma toon niisuguse näite , et mõned meetmed on olnud siin kirjeldatud niimoodi , et õpetajakoolitus , okei, no see on natuke vähe , et peaks ütlema , kas see on nüüd sisekoolitus või see on õpetajate koolitus näiteks , mis HITSA-s toimub nagu regulaarselt , aga teil on plaanis nagu tagada , et vähemasti 50% teie põhikooli või ütleme , teise-kolmanda astme õpetajatest läbib HITSA tuleviku õpetaja koolituse . Et sellise asja võiks seal välja tuua , et mitte lihtsalt õpetajakoolitus , vaid kui suur osa õpetajatest ja kas sisekoolitus või kuskil väljapool . jah , ja noh , soovitame siis ka selle meetme kirjeldusel võib-olla mõelda reaalselt läbi , et see plaan peab , et ta , see periood ka oleks kirjas , et te tõesti plaan , et on näha , et te tõesti siiralt usute , et te tahate oma õpetajaid koolitada . sest kui te ütlete , et on 100% õpetajatest läheb koolitusele , no siis me muutume väga skeptiliseks , sellepärast et karta on , et teie õpetajatest mõned on juba käinud omal algatusel selle koolituse läbi , miks ta uuesti peaks saatma või siis igas koolis on mõned sellised õpetajad , noh , keda ei saa ikkagi piitsaga kaetud sellistele koolitustele , neile lihtsalt ei meeldi see , et realistlikult tuleks need eesmärgid seada ja tuleks rääkida ikka , kui võimalik , siis arvude keeles selle meetme kirjelduses . Siin Enn Ööbik küsib , et kas rühma ehk siis grupi hindamise lõpuks peab olema igal punktil juures tõendusmaterjal . ei pea . ja noh , teiseks , kui teil ikkagi ei ole nagu faile või viiteid panna , et piisab ka näiteks lühikesest selgitusest , seal on võimalik ka lisada nagu kommentaari , aga me tõesti noh , kõiki mõõdikuid võib-olla koolis ei olegi täna nii väga aktiivselt rakendanud , et ei pea  et me ei kontrolli , me ei tee statistikat , et kui mitu ja kui palju . Küsimus järgmine , kas selle projekti raames siis ei olegi võimalik saada raha tahvelarvutiklassi ostmiseks ? Noh , me ei saaks sõnastada seda jah , et te soovite nüüd osta tahvelarvutiklassi . Meede peamine eesmärk on õpetajatele uute töövahendite soetamine  ja siis e-hindamise võimekuse nii-öelda tõstmine , et kui koolil näiteks napib arvuteid selleks , et korraga viia läbi siis e-teste klassitäie õpilastega , et siis selle toetuseks samamoodi . et kui te ütlete , et me nüüd ostame tahvelarvutid ühele klassile , et siis seda saab teha küll , aga koolipidaja lisarahastusega .
et noh , näiteks , et ma toon näiteid , kui nüüd tõesti öeldakse , et me tahame õpilastele , me tahame tagada seda , kuigi noh , õppetegevuseks nähakse küll selles meetmes seadmete ostu ette . aga te tahate ka , et kool suudab , noh , ka koolipidajale on ju tegelikult see ootus pandud , et kui õpilasel pole oma seadet , siis oleks võimalik kooli poolt tagada seadmete olemasolu . meetme raames , selle hanke raames , hankehindadega on koolipidajal võimalik osta seadmeid enam . et lihtsalt küsimus on see , et mis eesmärgis kasutatakse siis seda raha , mis tuleb riigilt . et siin nähakse rohkem jah , nagu õpetaja töövahendi uuendamist . jah , kui teie digiplaan käsitleb nüüd ainult selle raha laiaks löömist , mis nüüd sellest meetmest tuleb Haridusministeeriumi poolt , et siis see ei ole väga nagu tõsiseltvõetav digiplaan , et siis on näha , et te olete nagu linnukese pärast selle ära teinud , et seetõttu tasub sinna panna rohkem meetmeid ja niimoodi läbi mõeldud , et mis on veel realistlikud ja toovad veel rahastust nagu juurde . Et siin on igasuguseid võimalusi , aga konkreetselt selles meetmes tõepoolest , et ma arvan , et te võite jamadesse sattuda , kui pärast selgubki , et te olete selle nüüd Haridusministeeriumist saadud toetuse abil ostnud klassitäie tahvelarvuteid ja andnud nad üksnes õpilaste käsutusse ja neid ei ole kasutatud kordagi ei e-hindamise jaoks ega ei ole neid õpetajad saanud kasutada , et siis võivad tekkida probleemid ja. Jah . Siin on nüüd küsimus selle teise toetusmeetme osas , mis HITSA juhti eestvedamisel on käimas , et kui on vaja näiteks wifi võrku arendada ja me selle siia kirjutame , aga rahastuse koha peal on tulemas üks teine projekt . kuidas neid siduda või kas neid saabki siduda ? Saab ikka siduda , et kui te panete arendusmeetme wifi võrgu arendamine , või uuendamine , täiendamine , siis valite sealt rahastusallikaks siis vastava , et kas see on siis riiklik programm või on siis tõesti koolipidaja rahastusega või on see mõni muu projekt . et see on hea , kui te näitate ära , et teil on selline tegevus plaanis , sest see igal juhul toetab kogu seda asja . et nende digiplaanide juures on natukene , et Mart küll enne ka rõhutas , tõi välja selle , et see ei ole ainult IT , noh , minu kontekstis , kui ma loen neid plaane samamoodi , et ei ole ainult IT-projekt . et vahendid on selleks , et aidata midagi muuta , muuta seda õpikäsitust , luua seda võimalust õpetamist siis kaasaegsemaks saada . et sama ka wifi võrguga , see peab olemas olema selleks , et seda teha . aga see on vahend . et seetõttu see digitaristu poole peal see välja tuua on kindlasti oluline , sest kui te näiteks seda ei rõhuta , aga kui te plaanite väga palju mingeid toredaid muid sisulisi meetmeid , siis tekib küsimus , et kas koolil see võimekus tehniliselt on olemas . aga midagi ei ole ka lahti , kui teil on näiteks kaks eraldi meedet ära toodud digitaristu all ja mõlemad tegelevad wifi'ga , aga ja. Natuke eri aspektist , üks on see riigi rahastusel ja teine on näiteks koolipidaja rahastusel , mis tegeleb sellise osaga võrgu uuendamisest , mida see riigi osa ei kata . On täitsa okei okay, jah , et kui teil on meetmeid on rohkem pigem , see on hea , kui et kõige kehvemad , mis meil on olnud , on see niimoodi , et iga valdkonnal on üks meede ainult , et noh , see ei ole väga tõsiselt võetav . kas oma rahastuse korras saab selle hinnaga osta seadmeid ka digiplaanis mitte osalevale õppeasutusele , näiteks lasteaiale ? Jaa , saab jah , ikka , et koolipidaja saab siis nende hankepartnerite käest , kes on teile edastatud , nende käest saate osta seadmeid ka näiteks omavalitsusele või omavalitsusele teistele asutustele , et sealhulgas siis ka lasteaiale selle raha eest , et need kehtivad need minu teada need hankes hinnad 2018 kevad . nii et siin nii kaua võite osta , et ei pea üldse selle kevade jooksul seda ostu tegema . et selline küsimus siis , mis puudutab toetusmeedet , et ma võib-olla räägikski selle juures ära kohe selle poole , et siin veel tuleb küsimusi , aga et digipeegel keskkond on mõeldud siis selle jaoks , et teha digiplaani . see on siis koostöös Tallinna Ülikooliga väga hea platvorm , kus viia läbi siis koolis digiküpsuse hinnang ja tõesti seada eesmärgidel mõelda läbi , et milliseid samme on vaja . nüüd selleks , et rahastust saada , digiplaan on selle rahastuse saamise tingimuseks ,
rahastuse saamiseks tuleb esitada taotlus. Taotlus tuleb esitada HITSA-le. Selle jaoks on kõikidele koolipidajale ja ka HITSA lehelt on leitav siis veebileht, HITSA taotluste ja konkursi veebileht, kust kaudu siis tuleb esitada ka taotlus, mille juurde tuleb siis lisada viide sellele digiplaanile. Et väga paljud koolipidajad on unustanud selle väikese nüansi ära, teevad digiplaanid valmis ja siis arvavad, et nüüd hakkab kuskilt raha tulema või tuleb mingi leping. Ei tule kahjuks, et enne me tahame siiski ka tõesti näha seda nii-öelda siis taotlust, milles on lühidalt öeldud, et mis eesmärgil te seda raha taotlete. Digiplaanis ei pea olema koolipidaja toonud välja, mida ta hakkab ostma. Võib, aga seal ei ole oluline seda kindlasti üksi pulki välja tuua, et selles visioonis, mis te esitate, et seal on hea, kui te nimetate ära, mis jaoks ja mis muutused te plaanite, aga konkreetsete seadmete kasutuse eesmärk on siis taotluses. Karin küsib, kas digipeegli keskkond ka visuaalselt aitab kuidagi koolipidajal digiplaani koostada? Visuaalselt näeb koolipidaja oma koolide digiplaane, kus on ja üritatud kompaktselt nagu esitada need, et seal on visuaalselt mitte nüüd sellise kettana välja toodud need koolise enesehinnang ja tema plaan, vaid siis tulddiagrammi kujul. Ja need siis ja need graafikud, mis just, seal on just. Ja edasi koolipidajal on küll ainult tavaline veebivorm. Koolipidaja muidu näeb iga kooli plaani ka, et kui ta selle kooli, kui kool on oma plaani kinnitanud, siis koolipidaja klikib sellel plaanil ja tema näeb siis ka selle kooli diagrammi, seda nii-öelda seda juustukera. Seda näeb ka ja siis kõiki neid arendusmeetmeid. Ei moodustu selline, et oletame, et kui on palju koole, ühtsed nii-öelda koonddiagrammi küll, kahjuks üks keskmist. Pole mõtet. Sellist diagrammi ei ole, et noh, peab jah igat kooli nagu vaatama, kuidas nad ennast on kirjeldanud. Tegelikult koolipidaja jaoks on minu arust ikkagi suhteliselt lihtsaks tehtud see asi, aga probleem seisneb nagu selles, et osad koolipidaja esindajad nagu ei tunne üldse seda valdkonda. No, nagu ma siin enne mainisin, et mõnes väiksemas omavalitsuses see on pigem kas kultuuri valdkonna nõunik või osakonna juhataja või sotsiaalala ekspert, kellel see on üks väike lisakohustus. Ja siis noh, kahtlemata oleks mõistlik nagu korraks võtta kokku need mõned koolide esindajad ja võib-olla nendega koos üritada siis mingi mustand koostada sellest digiplaanist. Et tegelikult kui aus olla, et siis inimesel, kes natukene seda valdkonda tunneb, võtab see koolipidaja digiplaani koostamine ikkagi aega, ma ei tea, kindlasti mitte üle tunni, et pigem pool tundi või isegi vähem. Ja Inga proovib nüüd näidata, et kuidas visuaalselt koolipidaja näeb nüüd enda koolide enesehinnanguid koos nende plaanidega. Saad sa seda näidata neile? Ma jagan korraks jah seda minu ekraani. Et siin on lihtsalt visuaalselt korraks, te näete Viimsi koolide nii-öelda koondvaade, et sellisena siis tuleb ka igale koolipidajale see ette ja siis kui te lähete detailsemaks, siis te saate vaadata ka kuidas, kui vajutate siia peale, siis te näete ka detailsemalt, et mis moodi siis iga kool on ennast kirjeldanud ja siin all siis näeb ka arendusmeetmeid erinevaid. Et me oleme üritanud ja koolipidaja jaoks selle lihtsaks teha. Just. On lühike vastus sellele küsimusele. Aga siis panen korra tagasi meie need slaidid ja vaatame, mis küsimusi teil siin veel oli. Ja võtame siin need koolipidaja küsimused olid siin meil ka veel. Raivo Vadi küsib, ma vaatan, kas siin üleval
Seminari slaidid, kogu see seminar salvestatakse, need ma edastan teile ja saame siis ka need slaidid juurde panna. Täideviimise periood, kas selles mõttes, et see digiplaani täideviimise periood, et digiplaani ühesõnaga te peate tegema aastane 2019 lõpp, võib minna ka tegevused 2020 kevadesse, kuna õppeaasta on sellisena. Nii et see oleks ka siis see nii-öelda täideviimise periood. Siin juures tuleb öelda, et näiteks kui te saate nüüd need seadmed, siis meil on õigus tulla 7 päevas ette teatamistähtaega teie kooli külastama ja vaatama, kuidas teil läheb nende seadmete kasutamisega. Raivo Vadi küsib, miks üks meede ei ole piisav? Digipeeglike korduma kippuvates küsimustes on kirjas, arendusmeetmeid tuleb lisada iga valdkonna alla, soovitavalt iga viie mõõdiku kohta üks. Et kui teil on, kui on 3 valdkonda, see on siis tähendab põhimõtteliselt 15 justkui soovitavalt. Võib saada ka vähemaga hakkama. Ja seal lihtsalt see tuli sellest, et algselt meil oli ühes esimeses pilootversioonis vaja esitada meede iga mõõdiku kohta. Ja siis see tekis nagu selline efekt, eks ole, et tegelikult ma tellin õpetaja koolituse meetme, ma kavandan ja see käsitleb korraga nii õpetaja kui õpilase rolli muutmist ja võib-olla õppekorralduse muutmist ka. Ja siis me leidsime, et tegelikult ei ole mõistlik kunstlikult paisutada seda meetmete arvu ja mõistlik on meetmete tekitamise selliseks platformiks jätta nagu valdkond. Aga see ei tähenda seda, et te panete ühe meetme ja see katab kõik valdkonna 5 mõõdikut ära. Et see on üldjuhul suhteliselt nagu ebarealistlik, sest need mõõdikud on ikkagi suhteliselt erinevad. Ja kuna te olete ennast igal mõõdikul hinna, te olete, mõõdik lähtub sellest, mis eesmärgi te panite. Kui te näiteks olete öelnud, et digiaasta töövõtetest te olete võib-olla C-tase, aga võib-olla õppekorralduses olete seadnud eesmärgiks selle nii-öelda E-taseme, selle kõige kõrgema E-taseme. Kas siis see arendusmeede, mis te sinna kirjeldate, katab ära ikka need mõlemad eesmärgid? Et lugege neid mõõdikud, et see, kui te selle eesmärgi olete sinna paika pannud selle mummusel graafikul, pannud sellele tasemele, kuhu te soovite jõuda sellel digiküpsuse tasemel, kas see vastab sellele, mis seal kirjas on? Mulle tundub, et tihti ei loeta neid hästi läbi, et me soovitame selle mudeli tegelikult ka välja printida, tõesti mõttega need eesmärgi tasemed läbi lugeda, et mis seal siis mõeldud on, et kuhu võiks jõuda. Ja sellest tuleb ka juba see arendusmeetmete nii-öelda täpsus, konkreetsus määrab ise ära. No võtame näiteid, eks ole, nendest minu pakutud näidismeetmetest. Võtame mingisuguse Erasmus Plus projekti. See ei saa mitte mingi nipiga täita kõike viite mõõdikud nüüd õpikäsituse valdkonnas. Ja täpselt samamoodi, kui ma tellin sisekoolituse endale, see sisekoolitus ei saa jällegi katta kõiki viite valdkonda. Ja mingisugune võrgu uuendus või arendusprojekt jällegi ei saa ka digitaristu all kõiki katta. Täpselt samamoodi nagu seadmete hankimine. Need on paratamatult sellised meetmed, mis puudutavad ikkagi ühte, kahte, maksimaalselt 3 mõõdikut sellest 5-st antud valdkonnas. Ja, et see on hästi oluline. Ja siin on veel üks küsimus selle kohta, et millal on järgmine hindamiskomisjon veebruarikuus. Et esitamisega arvestada, siis minu teada meil oli 13 veebruar praegu pandud see kuupäeva, et ja. Oleks hea, kui te 10. veebruariks esitate ära, et me jõuaks tõesti ka hinnata. Isegi varem. Mm-hmm. Et kuna neid plaane on, tuleb juba koolipidajad ja koolid on hästi aktiivseks läinud, mis on väga tore. Plaane tuleb, taotlusi ka tuleb, nii et hindajatel peab olema siis ka aega need tõesti ka läbi lugeda ja vaadata, et kas te olete kooskõlas, kas koolipidaja plaan on kooskõlas ka kooliplaaniga või koolitee plaaniga, siis see on tähtis pool. Ja et kas need plaanid on usutavad ka sellised mõtted. Et meil on tunde aega täis jooksnud, praegu küsimusi rohkem ei ole. Et kui nüüd teil on veel küsimusi, siis võite mulle julgelt kirjutada. Aitan. Nii et muut meil
soovime edu teile . Ja kui kellelgi on ettepanekuid selle platvormi arendamise suhtes, siis saatke need Romil Rõpšenkovile, kelle kontaktid on teil ka ilmselt olemas, et tema vastutab meil selle tarkvara projekti arenduse eest. Vabandust, ma ei pannud tähele, siin oli vahepeal üks küsimus Mari Eppult. Kas selle toetusmeetmele taotlejate osas piiranguid? See ei ole üldse seotud sellega, mis on see võrgu renoveerimise projekt. Toetusmeetmest saavad taotleda kõik oma valitsused, kes esitasid kevadel volituse selles suures raamhankes osalemiseks, mis on nüüd sellest toetusmeetmest need seadmed saab. Seal oli ainult kolm valda, kes ei esitanud. Nii et suuremalt jaolt kogu Eesti koolid osalevad. Aga samas oli seal ka erakoolide pidajaid. Ja paljud erakoolid on ka. Et seal oli kaks valda, olid sellised, kellel täna ei olegi kooli. Et selles suhtes peaaegu no, kõik on ikka kaasas. Nii et selles mõttes soovime teile edu sellega ja... Ja ärge kartke oma häid ideid ja oma digiinnovatsiooni näidata ja oma parimad praktikad siis jagada. Senikaua, kui te ei ole üks, ma tean, ma vastan kiiresti ette ära, kes veel siin kuulamas on. Paljud on mu käest küsinud, et kas nüüd me kinnitasime ära, et kas me peame nüüd digiplaani avalikustama. Te ei pea praegu seda veel avalikustama. Avalikustamist me hakkame üle vaatama kevade poole, kui toetusmeede on lõppenud. Me tahame seda copy-paste võimalust natukene vähendada. Et mõelge hästi ise läbi ja arutage oma koolijuhtide ja kooliõpetajatega ja IT-juhtidega ja saate väga kenasti hakkama. Aga kui te tahate avalikustada ja oma koolikodulehele panna selle ketta, siis see on tere tulnud loomulikult. Ja, aga see praegu veel ei ole kohustuslik. Kui nüüd küsimus ei ole, siis meie poolt jääda aega. Ha ha ha.